Bieqc Ging-Sou nor tov ndau wuov gorngv deix gong nyei jauv. Dongh nyei hnoi mbuo duqv ndau wuov caangh laangh gorngv taux wuov goux nyaanh mienh wuov, saeng-fioux, ninh nyei mbuox duqv ndau wuov jaa bieqc wuov bank mi'aqv, ndau wuov ninh haih sign up daaih bieqc mingh ndau wuov tengx jienv pay bill la'haaix ndau wuov goux nyaanh nyei jauv. Liuz nziex bieqc wuov norm hlaax mv bei, yie zuqc ndau wuov liuc leiz sung deix bun ninh ndau wuov nyei, ninh oix zuqc mangc deix. Mv baac wuov longc wuov Excel nyei jauv la'haaix, computer la'haaix deix nor ninh hiuv nyei, ninh hiuv duqv camv nyei ndau wuov. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Liuz wuov tov gorngv mbuox mbuo ndau wuov nyei, mbuo gorngv taux ndau wuov qiemx zuqc maaih fin-saeng fai benx senior pastor yiem naaiv. Hnangv nyei hnoi mbuo duqv dingc daaih wuov oc. Ndau wuov weic ndau wuov Tin-Hungh nyei fuqv, weic Tin-Hungh nyei hnamv, yaac weic ndau wuov mbuo jiu-baang doic nor ndau wuov nyei, yie laengz gong nyei mv baac ndau wuov nyei, laengz gong fai laengz mengh nyei mv baac ndau wuov nyei se daaih maiv maaih haaix nyungc tiuv ndongc haaix oc. Ndau wuov nyei, taux ziangh hoc wuov 6 hlaax 20 wuov maaih wuov Guei Liemh fin-saeng caux Fu'jueiv Jiem fin-saeng daaih. Ndau wuov nyei, tengx jienv daux gaux liuz norm hnoi naaic wuov, zunh doz nor Fu'jueiv Jiem fin-saeng zunh doz. Liuz bieqc mingh gorngv taux wuov nyaanh hlaax nyei jauv nor, ndau wuov mbuo duqv dingc mv baac ndau wuov nyaanh hlaax jauv nor yie mv longc. Ndau wuov nyei, mbuo zuqc maaih nyaanh daaih longc yiem naaiv gu'nyuoz caux longc cuotv wuov kuv fienx norm deix naaic gauh longc jienv oc. Se ndau wuov yie mbuo i hmuangv dingc daaih ndau wuov nyaanh hlaax nor mv longc. Ndau wuov zuqc ndau wuov mbuo ndau wuov duqv wuov retirement naaic ndau wuov nyei jiex duqv mingh nyei, hnangv nor daaih duqv. Liuz aeqv, mv baac maaih yietc nyungc ndau wuov se gorngv hnangv yie mingh mangc mienh fai jiex mingh wuov yiem 6 hlaax mingh douc nor, zuqc daaih naaiv ndau wuov leiz-baaix dorngh yietc hnoi, yietc norm leiz-baaix naaic i hnoi fai buo hnoi fai nyei aqv. Yiem naaiv nor gauh kuh mbenc Ging-Sou la'haaix. Liuz aeqv, oix zuqc lorz qangx cuotv mingh ndau wuov mangc deix jiu-baang mienh orqc. Jiu-baang mienh ndau wuov mbuo maaih jiu-baang mienh gox mienh camv nyei. Hnangv nyei hnoi Monday wuov, yie caux muangx weiv duqv mingh mangc ndau wuov nyei, yaac tengx duqv mienh yaac tengx duqv mbuo nyei lorqc. Hnangv yie mbuo mingh mangc wuov faam muoc, mingh tengx mangc sen, sen siouc tengx daux gaux ni, mingh ndau wuov tengx naaiv muoc, tengx wuov fu'butv zanc orqc, ndau wuov ceng zanc nauz. Mv baac norm อาทิตย์ nor njang hnoi mingh wuov ngaanc wuov, Meix Hin mbuo, ndau wuov nyei Meix Hin weiv yaac mv nangc longx nor, ninh maa yaac gox aqv. Nor haih duqv qangx nor aengx mangc mingh taux wuov yietc ziouc bueiv mbuo orqc. Nor mbuo oix jiez gorn mingh mangc deix mienh gox mienh, zuqc ndau wuov mienh gox mienh mbuo oix daaih nyei mv baac mv duqv qangx daaih, mv haih daaih mv duqv nyei aqv. Nzunc baav nor, se gorngv ninh mbuo oix nor, mbuo dorh jienv wuov singx hnaangx, mingh taux ninh mbuo nyanc singx hnaangx, mv baac zuqc naaic ninh mbuo ndaangc nyei. Se gorngv ninh mbuo haiz ndau wuov oix zoux nyei, ndau wuov jorm hnyouv zoux nyei nor, mbuo caux jienv ninh mbuo nyanc singx hnaangx. Liuz aqv, hnangv mingh Salem fai ndau wuov Salem yaac zuqc mingh orqc. Salem mbuo maaih ndau wuov jiu-baang mienh muoz-doic yiem wuov. Liuz mingh wuov ngaanc mbiu daaih nor, ih zanc naaiv youh jaaix haic nor, mingh go naaic nor, se gorngv kungx longc nzengc nyei nyaanh nor, dingc hnoi yie mv maaih nyaanh nor aqv. Hnangv mbuo gorngv ndau wuov, wuov norm wuov wuom-kuotv nor, maaih cie cung naaiv hnangv ninh nqaaix mienh zeiv. Liuz oix zuqc longc wuov jiu-baang nyei nyaanh dapv ndau wuov dapv youh fai haaix nor lorqc. Liuz, dongh zuqc yie mbuo hnyouv sie fai nor, yie mbuo zuqc nyanc loz-aanx nor, haaix dauh caux yie mingh nor, yie mbuo nyanc loz-aanx fai hnangv nor. Zanc-zanc longc fai ndau wuov, bun mbuo hiuv oc. Yaac mv zuqc fiev check bun oc, yie zuqc yie maaih wuov, yie mbuo maaih naaiv ndau wuov nyei, mbuo nyei ndau wuov bank card nyei. Ndau wuov nyei daaih zuqc qiemx zuqc longc nor, horpc longc nor, yie mbuo longc hnangv nor hnangv. Liuz, mbuo naaic duqv. Liuz gorngv nyaanh hlaax nor mbuo gorngv ziangx hnangv nor mv baac mv zuqc bun naaic nyungc. Liuz mbuo haih zoux nyei, longc hnyouv zoux Tin-Hungh gong oc, fu-sux mbuo zengc njiec ziangh hoc bun Tin-Hungh longc hnangv nor duqv. Liuz ih hnoi ndau wuov nyei mbuo aengx mangc taux naaiv paan nangh nyei jauv orqc. Norm hlaax nyieqc naaiv benx wuov Yesu paan nangh zipv nyei ndau wuov nyei, naaic ninh ndau wuov benx yietc hlaax nyieqc ziangh hoc. Ndau wuov mbuo mangc taux naaiv deix jauv bun mbuo aengx gauh hiuv duqv naaiv deix jauv gauh longx faaux, bun mbuo ndau wuov gauh nitv Tin-Hungh, bun mbuo gauh bieqc bouc ndau wuov nyei mbuo nyei maengc dongh zengc njiec ziangh hoc naaiv, mbuo haaix nor haih yiem duqv gauh horpc nyungc. Hnangv nor ih hnoi mbuo mangc taux, gorngv taux Yesu daic paan nangh weic ndau wuov, weic mbuo duqv longx orqc. Mbuo daux gaux ndaangc orqc. O Ziouv Zaangc Diex, dor-ziec Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh, meih nyei en-zingh za'gengh hlo haic. Ziouv bun Ziouv nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, njiec naaiv baamh gen daic weic yie mbuo nyei zuiz duqv paan nangh, zoux ziangx gong. Ih zanc yie mbuo duqv Ziouv Yesu nzuonx tin-dorngh mi'aqv, zuov jienv yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun Yesu duqv zoux ziangx gong, liuz bun yie mbuo haih duqv qangx nzuonx daaih lorz buatc Ziouv Tin-Hungh benx meih naamh nyouz, liuz bun yie mbuo haih duqv qangx zorc yie mbuo ganh, liuz haih longc duqv zuqc fu-sux meih, dongh yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc taux yie mbuo cuotv naaiv baamh gen, yie mbuo haih duqv mingh caux Ziouv yiem. O dor-ziec Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv Singx Lingh bun yie mbuo ih ndorm aengx juangc jienv mangc taux Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv yiem naaiv Ziouv Yesu zoux nyei gong. Dor-ziec Ziouv oc. Ziouv, dengv Ziouv Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Hnangv naaic ih ndorm mbuo aengx juangc jienv mangc taux ndau wuov nyei Ziouv Yesu daic paan nangh nyei jauv. Liuz mbuo mangc taux yiem naaiv yiemc Ging-Sou naaiv 1 Bide 3 zaang 18 yiemc naaiv. Ninh hnangv nor gorngv, Giduc weic zuiz daic yietc nzunc dorngx yietc liuz, yietc laanh maiv maaih zuiz nyei mienh div zuangx zuiz-mienh daic weic dorh mbuo taux Tin-Hungh. Giduc nyei sin zuqc daix daic mv baac Singx Lingh bun ninh aengx nangh daaih. Hnangv naaiv mbuo mangc taux da'yietv nyungc se gorngv taux Yesu daic paan nangh se weic tengx mbuo fiqv zuiz. Hnangv naaic, ninh daic div lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz weic bun mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh. Hnangv naaic, Ziouv Yesu ndaam jienv fai zorqv mbuo lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz daaih aanx jienv ninh ganh. Ninh mv maaih zuiz. Ninh benx Tin-Hungh yiem tin-dorngh. Ninh benx hungh nyei Hungh, Ziouv nyei Ziouv. Mv baac ninh ei jienv Zaangc Diex paaiv nyei waac oix hnangv nor zoux. Ninh, weic ninh tengx mbuo fiqv zuiz hnangv naaic. Mv maaih zuiz nyei mienh oc, tengx zuiz-mienh fiqv zuiz, yietc nzunc dorngx yietc liuz hnangv naaic. Se gorngv mbuo ganh baamh mienh nor, mangc wuov loz-ngaengc waac wuov oc, maiv haih fim sung. Weic zuqc mbuo baamh mienh mv dunh yunh, haaix zanc baamz jienv zuiz mingh. Qiemx zuqc Ziouv Yesu tengx mbuo fiqv yietc nzunc dorngx yietc liuz hnangv nor. Yietc laanh mienh, ninh mv maaih zuiz nyei mienh, div zuangx zuiz-mienh, weic dorh mbuo, bun qangx mbuo nyei, bun qangx mbuo haih duqv nzuonx lorz buatc Tin-Hungh. Naaiv benx da'yietv nyungc Yesu daic caux paan nangh jauv oc. Mingh da'nyeic nyungc, da'nyeic nyungc, mv baac mbuo mangc deix naaiv Ging-Sou ndaangc nduov liuz bieqc da'nyeic nyungc oc. Mbuo mangc deix naaiv Ging-Sou ndaangc, bun mbuo hiuv duqv taux nduov Yesu daic nduov div mbuo fai tengx mbuo fiqv zuiz jauv. Yiem naaiv Ko^lin^to, 2 Ko^lin^to 5 zaang 20 yiemc gorngv, Giduc maiv maaih zuiz mv baac weic mbuo Tin-Hungh zoux bun ninh hnangv ninh benx zuiz-mienh, bun mbuo caux ninh juangc maengc ziangh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Giduc ninh mv maaih zuiz mv baac zoux daaih hnangv mbuo nor nyei, hnangv mbuo nor benx zuiz-mienh. Ninh daic div mbuo. Liuz mbuo sienx kaux Ziouv Yesu liuz mbuo duqv caux ninh juangc ziangh. Mbuo duqv caux Tin-Hungh juangc ziangh weic zuqc mbuo nyiemc mbuo zuiz, mbuo tov Tin-Hungh guangc mbuo zuiz oc. Mbuo sienx Ziouv, liuz mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv daaih naaiv benx wuov Tin-Hungh nyei korv-lienh, Tin-Hungh hnamv bun mbuo nyei. Se gorngv Tin-Hungh korv-lienh, Tin-Hungh hnamv nor, mbuo mv haih duqv hnangv nor. Weic Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh korv-lienh oc, bun mbuo duqv hnangv nor. Naaiv se mbuo oix fai mv oix, mbuo longc fai mv longc yiem mbuo nyei. Maaih mienh duqv sienx Tin-Hungh, mv baac maaih mienh mv laengz sienx Tin-Hungh. Maaih deix hiuv duqv gorngv, maaih deix gorngv laaic duqv gorngv mbuo mv qiemx zuqc Tin-Hungh nyei. Maaih deix mv hiuv duqv taux naaic. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo mv deix, mbuo hiuv duqv, mbuo zieqv duqv liuz mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo duqv maaih buonc caux Yesu juangc, liuz mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv janx waac ninh gorngv wuov reconcile nor joux waac, being reconciled naaic se zinh ndaangc naaic benx win-wangv nyei. Hnangv nor zinh ndaangc benx win-wangv, mv baac mv nzunc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv daaih nyei. Liuz jiex mingh da'nyeic kang Ging-Sou yiem naaiv I^saa^yaa Sou 53 da'hmz yiemc ninh gorngv, Daaux nzuonx ninh laaix yie mbuo zoux dorngc nyei sic zuqc mun, laaix yie mbuo baamz nyei zuiz zuqc mborqv faaux nziaamv. Ninh zuqc dingc zuiz bun yie mbuo duqv baengh orn. Ninh zuqc mborqv faaux nziaamv bun yie mbuo duqv zorc longx. Ziouv Yesu tengx mbuo fiqv zuiz. Ninh ganh mv maaih zuiz, ninh mv zuqc zoux naaic nyei. Mv baac weic ninh hnamv, ninh korv-lienh oc, ei jienv Tin-Hungh nyei waac, zuqc nduov nyei mborqv, zuqc mienh zeix, zuqc mienh gorngv doqc, zuqc mienh saac-yietv, zuqc mienh ding, yietc zungv naaic weic bun mbuo duqv baengh orn norm zeiv. Ninh zuqc dingc zuiz bun yie mbuo duqv baengh orn ni. Ziouv Yesu zuqc siouc kouv, zuqc diev kouv, diev nyei. Ninh zuqc siouc nyungc-nyungc weic oix bun mbuo duqv baengh orn, oix bun mbuo duqv maaih njien-youh baengh orn hnyouv. Ih zanc nyei ziangh hoc, mv baac gauh longc jiex, gauh longc jienv jiex duqv baengh orn yiem wuov tin-dorngh nyei, yietc liuz yiem nyei dorngx naaic, baengh orn nyei dorngx. Ok, jiex mingh da'nyeic nyungc, Yesu daic, Yesu paan nangh weic hinc Tin-Hungh nyei hnamv. Weic hinc taux Tin-Hungh nyei hnamv, biux mengh Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo fai hnamv maanc mienh oc. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux, Lomaa Sou da'hmz zaang da'betv yiemc gorngv, Mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc Giduc weic mbuo daic. Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh bun Yesu njiec baamh gen daic weic lungh ndiev mienh, div lungh ndiev mienh, maanc mienh nyei, mv zeiz fingx baav mienh, fai laanh baav mienh oc. Dongh mbuo zungv mv hiuv duqv Tin-Hungh bun Yesu daic div liuz mbuo oc, dongh mbuo corc zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc, se dongh wuov zanc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh oc, Giduc weic mbuo daic liuz nyei. Ih zanc mbuo hiuv duqv liuz yiem wuov Yo^han da'faam zaang 16 yiemc wuov, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh oc, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn mv zuqc mietc. Maaih hnoi Tin-Hungh dingc ziangx nyei hnoi ninh oix siemv. Mv baac sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn nyei mienh naaic mv zuqc mietc, mv zuqc siemv, duqv yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc mv zeiz naaiv baamh gen oc. Baamh gen naaiv Tin-Hungh houv waac bun Aa^ndam, Haawaa mbuo, weic laaix ninh mbuo baamz zuiz, Mbuo buonv-sin maaih norm hnoi zuqc guangc, zuqc daic, zuqc biopv, mv baac mbuo lingh wuonh duqv ziangh yietc liuz. Hnangv naaic, OK, jiex mingh mbuo mangc da'faam oc, Yesu daic, Yesu paan nangh weic zuoqc mbuo nyei, weic zuoqc mbuo fai maaiz mbuo fai zuoqc mbuo. Hnangv deix wuov loz ziangh hoc naaiv mbuo zuqc maaic bun wuov mienv gunv oc, Saadaan gunv. Liuz Tin-Hungh wuov nyei zuoqc mbuo fai maaiz mbuo, janx waac heuc redeem fai redemption. Naaiv ninh zuoqc mbuo maaiz mbuo, Yesu siev maengc weic bun mbuo duqv qangx bungx nqoi. Hnangv naaic, ninh zuoqc mbuo fai zorqv mbuo cuotv daaih yiem wuov kouv nyei dorngx, bun mbuo duqv bungx nqoi daaih liuz, bun mbuo duqv njien-youh nyei, maaih baengh orn nyei yiem douc naaiv baamh gen. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo maaih haaix nyungc naaiv mbuo hnamv cai, la'guaih laaic, liuz la'guaih zoux jienv mingh nyei. Mv baac mbuo hiuv duqv Tin-Hungh liuz nor, mbuo mv zoux naaic orqc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh liuz nor, mbuo duqv benx bungx nqoi mienh, mbuo daux gaux, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo mv zuqc mingh hnamv camv, nzauh camv. Tin-Hungh oix mbuo naaic duqv zuoqc nzuonx daaih nyei mienh naaic, duqv bungx nqoi nyei, baengh orn nyei yiem naaiv baamh gen. Mv baac maaih ziangh hoc se gorngv mbuo mv maaih sienx fim fai mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, mbuo corc laaic daaih mbuo mv duqv bungx nqoi nyei. Zien-zien naaic dongh mbuo sienx Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh bungx nqoi mbuo mienh nyei. Hnangv loz nyei ziangh hoc wuov mbuo maaih ziex nyungc gamh nziex jauv ndoh jienv mbuo oc. Mbuo mangc mv buatc, mv baac ziex nyungc gamh nziex jauv ninh ndoh jienv nzenc jienv mbuo. Tin-Hungh bungx mbuo cuotv naaic mi'aqv nyei. Mbuo zuqc bangc, mbuo zuqc kaux Tin-Hungh oc. Mbuo maaih Tin-Hungh hlo jiex, ninh maaih hatc maaz jiex, ninh benx hungh nyei Hungh, Ziouv nyei Ziouv. Ninh yiem tin-dorngh, ninh zoux tin-dorngh nyei Hungh, baamh gen nyei nyungc horngh. Ging-Sou gorngv benx ninh nyei. Tin-dorngh mbuo duqv maaih ziex million nduov nyei fin-mienh mbuo zungv mv hiuv oc. Ging-Sou kungx gorngv maaih buo, maaih nduov yietc gouv fin-mienh naaic caux jienv wuov Lucifer zuqc zunc cuotv tin-dorngh. Yietc gouv naaic mbuo duqv maaih ziex million mbuo zungv hiuv nyei, ziex cin mbu'ziex waanc, mv baac ninh gorngv yietc gouv oc. Maaih i gouv yiem tin-dorngh ni. Tin-Hungh benx Hungh, benx Ziouv, deix fin-mienh fu-sux ninh. Mbuo baamh mienh nduov sienx Tin-Hungh, Ging-Sou gorngv mbuo benx ninh nyei nduov naamh nyouz, weic zuqc Ziouv Yesu funx Tin-Hungh nyei Dorn. Mbuo sienx Ziouv Yesu, mbuo yaac benx Tin-Hungh naamh nyouz. Yiem wuov Yo^han Sou da'1 zaang 12 yiemc wuov, se gorngv mbuo doqc naaiv oc, Yesu njiec taux baamh gen, mienh zipv ninh yaac mv zieqv ninh wuov. Se gorngv haaix dauh zieqv ninh yaac zipv ninh wuov deix, Tin-Hungh bun maaih leiz benx Tin-Hungh naamh nyouz nor ni. Mbuo zieqv duqv ninh, yaac zipv ninh, yaac sienx ninh, mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz nyei. Hnangv naaic, Tin-Hungh oix bun mbuo benx bungx nqoi nyei mienh daaih liuz, bun mbuo maaih baengh orn nyei yiem naaiv baamh gen, bun mbuo mv zuqc hnoi-hnoi nzauh naaiv nzauh wuov, gamh nziex naaiv gamh nziex wuov, hnangv zinh ndaangc mbuo mv hiuv Tin-Hungh ziangh hoc wuov. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux Maako 10 zaang 40 yiemc, Yesu gorngv ninh daaih naaic ninh mv zeiz daaih zoux hungh oc, ninh daaih fu-sux. Weic zuqc liemh yie, Baamh Mienh nyei Dorn, maiv zeiz daaih oix mienh fu-sux yie. Yie daaih fu-sux mienh yaac siev yie nyei maengc weic zuoqc mienh camv nzuonx ni. Ziouv Yesu daaih 2000 hnyangx jiex daaih naaic oc, ninh mv zeiz daaih zoux hungh. Ninh daaih weic siev ninh maengc zuoqc mienh camv nzuonx. Hnangv naaic, yie mv zeiz daaih weic bun mienh fu-sux yie, yie daaih fu-sux mienh, zoux bou hnangv zoux nouh nor nyei. Ei Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh paaiv nyei waac, Yesu ei jienv njiec naaiv baamh gen zoux ziangx. Ninh daaih ninh paan-nangh, ninh zanc ninh nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Naaiv, yie daaih fu-sux mienh yaac siev yie nyei maengc weic zuoqc mienh nzuonx, zuoqc mienh camv nzuonx. Yiem naaiv Gaa^laa^tie Sou gorngv taux loz-ngaengc waac wuov oc, 3 zaang 13 yiemc gorngv, leiz-latc bun mbuo zuqc zioux mv baac Giduc zuqc zioux div mbuo, ziouc zuoqc mbuo leih ndutv leiz-latc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, haaix dauh zuqc kuangx jienv ndiangx, wuov dauh zuqc zioux aqv. Mbuo benx zuiz-mienh, mbuo horpc zuqc wuov buangh kouv nyei. Mv baac Yesu daaih div mbuo, mv bun mbuo mingh buangh kouv. Ninh laengz buangh siouc kouv, dorh ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax weic bun mbuo duqv longx, bun mbuo duqv baengh orn. Hnangv naaic mbuo duqv sienx Tin-Hungh daaih mbuo bieqc hnyouv naaic, mbuo horpc zuqc a'hneiv nyei, maaih en-zingh nyei. Ndorm muonz yiem wuov, mbuo yiem nyei ziangh hoc naaiv oc, maaih haaix dauh zoux ndongc naaiv longx bun mbuo? Maiv maaih oc. Mbuo naaiv baamh mienh, se gorngv mienh bun nyungc mbuo nor, mbuo zungv gorngv, Ov, dauh mienh hnyouv longx nyei mv zeiz? Dieh hnoi yie maaih haaix nyungc yie baaux bun deix ninh ni? Ziouv Tin-Hungh ndongc naaic longx oc, oix bun mbuo duqv bungx nqoi, oix bun mbuo duqv maaih baengh orn nyei, oix bun mbuo maaih baengh orn nyei, dongh mbuo yiem naaiv baamh gen coc naaiv. Ziouv Yesu laengz tengx mbuo duqv bungx nqoi daaih, siev ninh maengc weic bun mbuo duqv qangx bungx nqoi. Da'feix, Ziouv Yesu daic ninh paan-nangh weic hingh jiex daic nyei qaqv. Hnangv naaic, naaiv Hipv^lu Sou da'2 zaang 14, 15 gorngv, ninh heuc naamh nyouz wuov deix se maaih orv maaih nziaamv nyei mienh. Yesu ganh yaac benx baamh mienh, maaih orv maaih nziaamv fih hnangv nyei. Hnangv naaic, weic ninh daic mingh, ninh haih mietc nzengc maaih lingc bun mienh zuqc daic wuov dauh se mienv nyei hungh. Ziouv Yesu ninh ei jienv Tin-Hungh za'eix ninh daic weic mbuo, dongh wuov mienv nyei hungh, Saadaan, maaih norm mbuo heuc Lucifer, ninh zoux mv duqv. Ninh daaih nduov Aa^ndam Haawaa baamz zuiz. Se gorngv mbuo mangc wuov Tin Deic Douh wuov, ninh buatc Aa^ndam Haawaa duqv caux Tin-Hungh hnangv domh mienh caux fu'jueiv nor, maaih baengh orn, maaih orn-lorqc, maaih jiu tong. Mienv nyei hungh, Saadaan, Lucifer naaic ninh mv duqv aqv, weic zuqc ninh doix-dekc Tin-Hungh, ninh Tin-Hungh zunc ninh guangc mi'aqv nyei. Ninh daaih mueic jieqv zoux bun Aa^ndam Haawaa mbuo ndortv ni. Liuz mienv nyei hungh dongh Yesu jiex liuz leiz, mbuo doqc wuov, gorngv taux Yesu jiex liuz leiz liuz, Singx Lingh dorh ninh mingh deic-bung-huaang 40 hnoi 40 muonz, ninh mv nyanc mv hopv wuov. Ndaangc Yesu jiez gorn zunh doz, Yesu nduov jiex leiz liuz, Singx Lingh dorh ninh mingh deic-bung-huaang 40 hnoi 40 muonz, mv nyanc mv hopv, liuz hnyouv sie nor oc. Yesu hnyouv sie nor zeiz mienv nyei hungh daaih seix Yesu buo nzunc oc. Mienv nyei hungh daaih seix Yesu, meih hnyouv sie haic, meih zorqv deix la'bieiv tiuv benx njuov daaih nyanc niaa. Weic zuqc meih benx Tin-Hungh Dorn, meih nyungc-nyungc maaih zoux duqv nyei. Yesu oix zoux haaix nyungc oix zoux duqv nyei lorqc, mv zuqc mienv daaih mbuox ninh nyei. Yesu, mienv nyei hungh gorngv, meih benx Tin-Hungh nyei Dorn, meih faaux wuov Ye^lu^saa^lem leiz-baaix dorngh hlang jiex norm dorngx biu njiec maah! Meih njiec mv taux ndau, fin-mienh daaih bouh jienv meih. Nqa'haav mienv aengx mbuox Yesu gorngv, meih gueic njiec baaix yie nor, naaiv baamh gen nyei njang-laangc yietc zungv naaic benx meih nyei. Buo nzunc Yesu gorngv, meih mv duqv seix meih Ziouv nor zeiz. Meih maiv horpc zuqc seix meih Ziouv nyei, horpc zuqc baaix meih Ziouv nduqc dauh hnangv. Tin-Hungh paaiv Yesu njiec baamh gen daaih daic div mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz. Saadaan mienv nyei hungh gorngv heuc ninh, meih mv zuqc zoux naaic nyei. Dongh Yesu nduov zuqc seix hnyouv muonz wuov, ndaangc wuov, Yu^ndatc caux jienv wuov deix mienh daaih zorqv Yesu wuov. Yesu daux gaux gorngv Yesu zuqc seix hnyouv nor mv zeiz. Yesu daux gaux gorngv Yesu nduov kouv haic oc, za'gengh nduov nzauh haic nyei. Sai-gorx mbuo buatc ninh cuotv hanc hnangv nziaamv nor. Yesu gorngv wuov joux waac haaix nyungc? Dongh wuov norm zaanv, dongh norm zaanv wuov deix wuom wuov, yie zuqc hopv wuov naaic, zorqv nqoi duqv fai nor ni? Ging-Sou gorngv Yesu buangh zuqc seix hnyouv sic. Yesu gorngv, dongh Zaangc Diex meih paaiv yie njiec daaih zoux norm gong naaiv, yie haiz maiv oix zoux nyei. Tiuv hnyouv duqv duqv nyei. Weic zuqc Yesu hiuv duqv ei baamh mienh nyei fiem-fingx nor, ninh giux ninh ganh bun jienv deix mienh nor, ninh mbuo oix hnangv haaix zoux bun ninh sueih binc zoux nyei. Mienh daaih ding mbuo buoz ding naaiv zaux, i bung buoz ding zaux, dorh wuov cang daaih nzopv mbuo nyei la'nyauv naaiv. Maaih haaix nyungc gauh mun jiex naaic oc? Yesu duqv zuqc wuov mienh ding, zuqc mienh mborqv, ding zaux, ding buoz. Maiv haaix nyungc ndongc naaic nyei. Hnamv daaih mbuo maiv haaix dauh mingh seix naaic. Yesu ninh duqv nduov zoux ziangx, Saadaan zoux mv duqv. Mv baac Yesu gorngv, mv dungx ei nyei eix oc, ei meih nyei eix bun ninh zoux ziangx mingh nor. Yesu daux gaux. Yiem naaic daaih Yesu mv klo, ninh jiu bun ninh, bun deix nduov janx-baeng, deix nduov Faa^li^si, gorngv ninh mbuo gunv sic zoux hlo mienh oc. Ninh mbuo oix haaix nor gorngv ninh oix haaix nor saac yeiv, oix zoux jaav zorng-zengx haaix nor baac ninh mv gorngv aqv. Zuqc zoux taux ziangx norm gong nyei. Dongh Yesu nduov nyei gorngv jangx nqaatv haic oc. Mienh dorh deix wuom daaih bun ninh hopv liuz, Yesu gorngv, ziangx mi'aqv nor zeiz, it is finished nor janx waac. Dongh wuov meih bun yie zoux nyei gong ziangx mi'aqv nor oc. Ndaangc Yesu gorngv mbuox Tin-Hungh, mv deix mienh naaiv ninh mbuo zoux nyei jauv ninh mbuo mv hiuv duqv, tov guangc nqoi ninh mbuo zuiz nor. Yesu gorngv mbuox Zaangc Diex naaiv ninh mbuo zoux nyei jauv ninh mbuo mv hiuv duqv, guangc nqoi ninh mbuo zuiz liuz, ninh mbuo bun wuom Yesu hopv liuz, Yesu gorngv, ziangx mi'aqv nor, gorngv joux waac hlo nyei. Nzuonx Yesu dangx qiex mi'aqv nor. Norm gong naaiv ziangx mi'aqv oc. Mv nzunc dongh nyei hnoi yie gorngv yie mv oix nduov hopv norm zaanv naaiv, meih tiuv duqv fai zorqv nqoi duqv mv duqv nor wuov. Yesu yiem naaic daaih nduov taux ninh gorngv nqa'haav laaix joux waac wuov, ziangx mi'aqv nor. Nzoih zunh mi'aqv, ziangx mi'aqv nyei. Dongh naaic Saadaan zoux mv duqv, mienv nyei hungh Lucifer zoux mv duqv oc. Hnangv naaic se gorngv weic hingh jiex daic nyei qaqv. Hnangv naaic, hingh jiex daic nyei qaqv. Mv nzunc naaiv se gorngv haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu, bieqc taux wuov Yo^han da'3 zaang 16 yiemc wuov, mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc nyei. Hnangv naaic, mbuo daic mbuo sin mv baac mbuo lingh wuonh mv zuqc daic, duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaic. Ok, jiex mingh baac taux weic Yesu daic paan nangh weic zoux ziangx Tin-Hungh paaiv nyei gong. Ninh daic, ninh biopv paan nangh nzuonx tin-dorngh. Mv deix gong naaiv Ziouv Yesu zoux ziangx mi'aqv. Zoux ziangx bun jienv mbuo oc. Yesu zoux ziangx gong haaix nor nzunc liuz ninh bun mbuo haih duqv mingh tin-dorngh zeiv. Se gorngv mbuo doqc Yo^han Sou 14 zaang 16 yiemc wuov oc, Yesu dongh mingh tin-dorngh diuh jauv hnangv naaic. Mbuo doqc wuov Gong-Zoh Sou da'4 zaang 16 yiemc, Tin-Hungh ceix nduqc norm mbuox bun mienh duqv njoux se Yesu norm mbuox hnangv, mv maaih gauh norm mbuox nor. Yiem naaiv lungh ndiev mienh oix hnangv nor gorngv yaac baac, Ging-Sou gorngv oc, Yo^han Sou 14 zaang da'luoqc yiemc gorngv, Yesu dongh mingh tin-dorngh deix jauv, se gorngv meih kaux Ziouv Yesu nor, meih haih duqv mingh nyei nyuav. Se gorngv meih mv kaux Ziouv Yesu, meih mv duqv mingh tin-dorngh. Zuqc Ging-Sou gorngv maaih ganh diuh jauv nyei. Ging-Sou gorngv nduqc diuh jauv, Ziouv Yesu ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax div mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz, bun qangx mbuo nzuonx daaih zoux horpc Tin-Hungh. Tin-Hungh guangc liuz mbuo zuiz liuz, mbuo haih duqv qangx mingh tin-dorngh dongh naaiv oc. Zinh ndaangc maengx naaic, mbuo gorngv taux loz nyei ziangh hoc wuov oc, mbuo mv haih duqv mingh tin-dorngh nyei loz naaic. Tin-dorngh caux baamh gen naaiv hnangv deix nor, maaih naaiv zuonh naaiv ndo nqaeqv jienv oc. Mbuo oix mingh tin-dorngh, mbuo mingh mv taux. Mv gunv baamh mienh gorngv ninh mbuo maaih za'eix haih mingh duqv taux nyei, mv baac ei naaiv Ging-Sou nor mv maaih nyei. Maaih dauh mienh ninh mbuox yie naaic, maaih 38 nduov nyei kang naaic, mingh taux fatv deix mv baac mv za'gengh taux Tin-Hungh wuov nor. Naaic Ging-Sou gorngv naaic ninh ganh gorngv hnangv oc. Ei Ging-Sou gorngv, haaix dauh oix mingh tin-dorngh zuqc bangc Ziouv Yesu, weic zuqc Ziouv Yesu njiec daaih daic div meih nyei zuiz, nyei zuiz, lungh ndiev mienh nyei zuiz, liuz meih zieqv duqv meih nyiemc zuiz, meih tov Tin-Hungh guangc meih zuiz, tov Tin-Hungh longc meih, Tin-Hungh longc dorh mbuo nzuonx daaih. Dongh naaic nyei, gorngv cih cuotv kaux yie liuz, mbuo mv haih mingh mv taux tin-dorngh nyei. Yesu gorngv, Gong-Zoh Sou ninh gorngv duqv mengh mengh nyei oc, mv maaih ganh norm mbuox nyei, Tin-Hungh mv ceix ganh norm mbuox, dongh Yesu Giduc norm mbuox bun mienh duqv njoux. Hnangv naaic, ndaangc maengx naaic, mbuo oix mingh tin-dorngh gorngv mv baac mbuo mv haih duqv mingh oc. Zinh ndaangc maengx naaic, yie buatc wuov nyei Janx-Kaeqv ninh mbuo guai jiex, dongh naaiv ninh mbuo ninh zoux naaiv nyei Facebook Messenger fai caux jienv maaih buonc daaih janx naaiv ninh tov visa hietc nzunc naaiv. Se gorngv yiem jangx dorngc naaiv, ndongc naaic guai nyei, benx engineer oc, ndongc naaic guai. Ninh oix daaih gu'nguaaic Meigaa tov visa taux hietc nzunc naaic, ninh zungv gapv deix give up mi'aqv nyei. Ninh oix daaih gu'nguaaic Meigaa gengh se oix zuqc hnangv nor zoux oc. Ninh naaic mv zeiz mienh hngongx mienh aac, ninh guai haic yietc dauh naaic. Tov nzunc duqv daaih, tov nzunc duqv daaih, tov nzunc duqv daaih, tov nzunc duqv daaih, gengh se oix daaih gorngv mv fungc aqv ni. Hietc nzunc fai, se gorngv jangx dorh oc, jangx ceix bun visa duqv daaih Meigaa ni. Mbuo oix mingh gorngv tin-dorngh, mbuo oix mingh tin-dorngh zuqc naaiv baamh gen naaiv kouv nyei oc. Gunv mbuo ndongc haaix benx, mv baac corc kouv nyei. Mbuo oix mingh tin-dorngh, dongh Ging-Sou gorngv kuh yiem nyei dorngx, weic zuqc tin-dorngh naaic mv zeiz zuiz-mienh yiem nyei dorngx. Ninh maaih orn-lorqc baengh orn, ninh mv maaih daic, mv maaih nyiemv, mv maaih mun. Norm dorngx naaic benx kuh yiem nyei dorngx, mbuo oix mingh naaic. Mv baac zinh ndaangc naaic mbuo mv haih duqv mingh naaic nyei aqv. Mbuo ih zanc mbuo sienx kaux Ziouv Yesu, mbuo haih duqv mingh tin-dorngh zeiv, yangh Ziouv Yesu. Oix zuqc yangh Ziouv Yesu oc ni, Jesus. Meih yangh Ziouv Yesu baeqc duqv bieqc taux tin-dorngh, Ziouv Yesu ih zanc yiem wuov zuov jienv zipv mbuo. Tin-Hungh ndongc longx bun mbuo. Leiz jangx taux yiem wuov Lomaa Sou 12 zaang da'1 yiemc wuov, Tin-Hungh ndongc naaic nyei hnamv mbuo nyei. Mv duqv fiev njiec naaiv oc. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo. Yiem yiemc Ging-Sou Lomaa Sou 12 zaang da'1 yiemc, se gorngv mbuo koi mbuo doqc naaic oc. Ndongc naaiv hnamv mbuo ndau korv-lienh ndau longx bun mbuo nyei. Se gorngv maaiz fai mbuo yaac mv maaih zinh nyaanh maaiz duqv. Se gorngv haih zoux kuv sic haih bietv, mbuo yaac mv haih zoux kuv sic haih bietv duqv nyei. Mv baac Ziouv Tin-Hungh baeqc bun mbuo maaih nduqc nduqc nyungc mbuo zuqc zoux se mbuo sienx kaux Ziouv Yesu. Mbuo baeqc baeqc duqv mingh tin-dorngh oc. Naaiv norm en zingh naaiv hlo gorx bun mbuo. Mbuo doqc, se gorngv mbuo doqc Lomaa Sou 12 zaang oc, Tin-Hungh naaic hnamv mbuo, naaic korv-lienh mbuo, bun mbuo duqv nzuonx daaih benx naamh nyouz. Ih zanc mbuo zuov jienv mingh tin-dorngh. Ninh heuc mbuo fungx mbuo ganh bun Tin-Hungh, zeiz heuc mbuo ganh fungx mbuo ganh bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor oc, ndaang nyei, maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, ziepc zuoqv nyei nor zeiz bun Tin-Hungh longc. Maaih haaix nyungc eix leiz? Se gorngv mbuo buatc taux norm en zingh ndongc naaiv hlo oc, Tin-Hungh ndongc naaiv longx bun mbuo, mbuo beiv taux hnangv dauh Janx-Kaeqv oc, engineer, ninh oix mingh, ninh oix daaih gau America deic-bung, ndongc naaic oix daaih hnangv, zoux visa hietc nzunc cingx duqv daaih oc. Duqv ndortv nyaanh mbu'ziex zongh mv hiuv aqv. Mbuo mv zuqc zoux mbuo naaic visa, mv zuqc maaih mbu'ziex million nyaanh. Mbuo baeqc baeqc sienx kaux Ziouv Yesu, bangc kaux Ziouv Yesu, Tin-Hungh zipv mbuo benx ninh naamh nyouz. Hnangv naaic mbuo zuqc mangc gaax Tin-Hungh ndongc naaic longx oc, bun mbuo naaic, mbuo zengc njiec ziangh hoc naaiv, maaih haaix nyungc jiex daaih ziangh hoc mbuo zoux duqv longx nyei, mbuo zoux jienv mingh. Maaih haaix nyungc mbuo caa zoux mv horpc, piatv, mbuo zuqc zorc, zuqc tiuv, zuqc goiv. Se gorngv mbuo zien-zien buatc taux Tin-Hungh en zingh fai ndongc naaiv longx bun mbuo nyei, bun mbuo haih longc duqv zuqc horpc nyei, bun mienh mv daanh Tin-Hungh. Gueic mbuo maaih norm baav dorngx mbuo mv duqv zorc fai? Mbuo zoux longx nyei wuov deix mbuo zoux jienv mingh oc. Mv baac haaix dauh yaac maaih caa nyei nyei, yie yaac maaih caa camv nyei. Mbuo dauh dauh maaih caa camv nyei. Haaix norm dorngx mbuo zoux mv taux, mbuo caa, mienh gorngv mbuo fai mienh daanh mbuo fai, mbuo mv duqv doix-dekc, zeiz hnangv. Zuqc mangc gaax nyei. Mbuo zorc dangh norm dorngx naaic, mienh mv daanh Tin-Hungh ni. Hnangv se gorngv mbuo mangc yiemc, mbuo longx-longx mangc yiemc Ging-Sou nyei. Ging-Sou naaic mbuo doqc nyei oc, doqc jiex mingh, doqc jiex mingh, mv baac meih longx-longx mangc nyei fai nyei? Longx-longx mangc, longx-longx corng nyei fai nyei? Janx gitv waac ninh maaih joux waac gorngv, meih doqc sou naaic, meih se gorngv meih longx-longx doqc, ninh gorngv, nduov, read between the line nor. Read between the line naaic, meih doqc liuz naaic meih gengh zuqc gengh hiuv duqv naaic meih doqc naaic meih buatc eix leiz naaic ndo muonc naaic meih bieqc hnyouv nyei fai nyei? Se gorngv meih doqc Ging-Sou naaic meih oix zuqc hnangv nor doqc nyei, read between the line. Meih oix zuqc doqc liuz meih hnamv meih corng meih gaax, naaic gorngv haaix nyungc oc, maaih haaix nyungc eix leiz bun taux yie oc. Gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, ndaaih korv-lienh mbuo nyei. Mbuo naaic horpc zuqc mingh wuov deic nyuoqc, mingh zuov jienv siemv zuiz hnangv, mv baac weic Tin-Hungh nyei hnamv, dorh mbuo nzuonx daaih mv zuqc mingh naaic, mv baac mbuo duqv mingh tin-dorngh nzengc. Dongh naaic norm en zingh naaic, se gorngv mbuo zien-zien buatc naaic nor, mbuo zungv oix fu-sux Tin-Hungh nyei, fu-sux Tin-Hungh. Tin-Hungh nduov nyei, bun mbuo haih fu-sux haaix nyungc naaic, mbuo nduov hoqc daaih, tiuv daaih, goiv daaih, zorc daaih, longc naaic fu-sux. Bun yie mangc nor, mbuo longc hnyouv ziepc zuoqv cing-nzengc, a'hneiv nyei zoux weic Tin-Hungh. Tin-Hungh bun mbuo nyei fuqv, Tin-Hungh bun mbuo nyei wuov zingh nyeic, gift oc. Tin-Hungh bun mbuo zingh nyeic naaic, mbuo longc hnyouv nyei zoux. Mbuo naaic gaux hnangv naaic. Yie loc gorngv taux wuov mienh, baamh mienh maaih nyungc fiem-fingx oc. Ninh mbuo beiv buatc gorngv taux wuov maaih i dauh fin-saeng oc. Maaih dauh fin-saeng maaih zingh nyeic zunh doz fai gorngv waac mbiaangc, fai zunh doz wuov gorngv daaih gauh maaih yietc nyeic. Maaih dauh fin-saeng zunh doz, ninh wuov mv nangc maaih zingh nyeic yiem naaic, daaih doz deix Ging-Sou, zunh doz deix Ging-Sou doqc. Mv baac da'faanh ninh longc hnyouv nyei zoux, ninh mv gorngv dorngc aaux Ging-Sou, mbuo naaic duqv hnangv nor nyei. Setv mueiz Tin-Hungh bun zingh nyeic fih ndongc nyei oc. Longc hnyouv ziepc zuoqv nyei. Meih mv duqv nduov dorh Ging-Sou daaih aaux, dorh Ging-Sou daaih longc puix meih, meih goiv daaih zorc puix Ging-Sou. Setv mueiz i dauh zuqc duqv zingh nyeic fih hnangv nyei. Mbuo yaac fih hnangv orqc. Tin-Hungh bun mbuo nyei haih zoux haaix nyungc yiem nduov gong-muonc fai domh gong fai yiem fu-sux fai yiem goux fu'jueiv fai goux nduov jaa-dingh jaa-dorngx fai yiem fongc horc fai yiem baaux nzung fai yiem haaix nyungc camv gau. Mbuo daaih zorc daaih longc hnangv ziec ga'naaiv bun Tin-Hungh a'hneiv nyei zipv mbuo naaic hnangv oc. Naaic tov Tin-Hungh tengx mbuo orqc, bun mbuo mangc taux Ziouv Yesu daic paan nangh weic bun mbuo duqv longx, weic bun mbuo duqv baengh orn. Mbuo maaih zengc njiec ziangh hoc mbuo zuqc hnamv mangc gaax. Naaiv baamh gen nyei ziangh hoc tiux jienv mingh, mbuo gox jienv mingh zeiv. Ih hnoi yie maaih qaqv, njang hnoi yie mv hiuv caux maaih qaqv mv maaih. Zinh ndaangc wuov norm อาทิตย์ yie buatc wuov Baauv Buv oc, ninh daaih naaiv caux mbuo zoux leiz-baaix. Ninh gorngv ninh oix gorngv zingh ginx nor, yie gorngv mbuox ninh, mbuo ziangh hoc mv gaux, weic zuqc mbuo nyanc singx hnaangx norm อาทิตย์ nor, mbuo nyei ziangh hoc naaic mv gaux. Nqa'haav norm อาทิตย์ ninh meih mi'aqv, mv hiuv mienh, bueix jienv mouz, ih zanc zungv mv hiuv mienh. Nzuonx nzuonx, zuqc nzuonx, duqv nzuonx zungv mv hiuv aqv. Zuqc nduov zungv maiv haih yangh jauv. Ni ndaangc, zinh ndaangc se ninh oix gorngv zingh ginx longx nyei, mingh daaih duqv nyei. Nqa'haav yietc norm leiz-baaix, i norm leiz-baaix, bieqc mouz, ninh mv hiuv mienh. Ih hnoi mbuo longx nyei, mbuo henv nyei, mv baac njang hnoi mbuo mv hiuv oc. Mbuo mv zuqc zuov oc. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo longc Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic, mbuo fu-sux Tin-Hungh horpc nyei, hnangv Ging-Sou gorngv benx hnangv ndaang nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei. Ninh maaih leiz gorngv taux se gorngv haaix nyungc mbuo yiem mv horpc, zoux mv horpc nor, mbuo haih tiuv duqv nyei aqv. Tin-Hungh naaic ninh mv zeiz yietc zanc daaih nuqv mbuo meih. Ih zanc mbuo mv haih buatc Tin-Hungh nyei, mbuo buatc Ging-Sou nyei waac hnangv. Fai maaih deix Tin-Hungh mbuox mbuo jiu-baang doic, mbuox mbuo ni. Naaic daaih benx wuov Tin-Hungh nyei fienx, Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo oc. Mbuo horpc zuqc zoux nyei gunv diuc leiz hnangv naaic, siepv-siepv nyei diuc leiz, sung mv maaih haaix nyungc. Bun mbuo zoux Tin-Hungh gong, mbuo yaac bungx laangc nyei, bun Tin-Hungh duqv zipv, duqv taaih, duqv ceng. Yaac mienh yaac mv zuqc daanh mbuo, gorngv mbuo zoux haaix nyungc mv horpc. Yaac mv maaih naaic. Ok, mbuo daux gaux oc. Tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc dorh mbuo, bun mbuo haih bieqc bouc, bun mbuo za'gengh buatc taux Tin-Hungh nyei en-zingh liuz bun mbuo maaih hnyouv qaqv, maaih baengh orn njien-youh, a'hneiv benx Tin-Hungh naamh nyouz, ninh mbuo nyei oix maaih buonc fu-sux Tin-Hungh dongh mbuo haih zoux nyei. Mbuo daux gaux oc. O yie mbuo tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, za'gengh buatc Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei korv-lienh, Ziouv nyei en za'gengh hlo jiex, maiv haaix nyungc haih beiv duqv, maaih waac haih gorngv duqv taux. Bun Ziouv Yesu njiec daaih siev maengc weic yie mbuo nyei zuiz, div yie mbuo nyei zuiz, weic oix bun yie mbuo duqv longx, bun yie mbuo duqv baengh orn, bun yie mbuo haih duqv qangx zoux horpc yiem Ziouv nza'hmien, duqv nzuonx daaih benx meih naamh nyouz, weic yie mbuo sienx kaux Ziouv Yesu. O yie mbuo dor-ziec zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv nyei kuv waac, Ziouv nyei Ging-Sou waac yaac mbuox taux yie mbuo, dongh yie mbuo zengc yiez ziangh hoc naaiv, se gorngv yie mbuo zien-zien zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh ndongc naaiv hlo, bun yie mbuo zungv haih zorc ganh, haih fioux ganh daaih benx ziepc zuoqv nyei cing-nzengc yiem Ziouv nza'hmien, hnangv Ziouv gorngv, hnangv ndaang nyei ga'naaiv nor, hnangv fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh maaih maengc maaih qiex. Dongh nyungc naaiv Ziouv a'hneiv zipv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun yie mbuo haih benx yietc dauh dauh mienh haih benx hnangv naaiv, dongh Ziouv bun nyei zingh nyeic yie mbuo maaih daaih liuz mv zeiz dorh mingh zaux guangc, mbuo dorh daaih longc fu-sux meih zoux horpc, juangc jienv benx njang-laangc nyei jiu-baang, bun Ziouv nyei mbuox duqv ceng duqv taaih wuov nyungc. O dor-ziec Ziouv Tin-Hungh, tov Zaangc Diex Tin-Hungh yaac ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic, Ziouv aac, bun yie mbuo duqv juangc jienv hoqc, juangc jienv haiz, hiuv liuz Ziouv nyei waac, bun yie mbuo jiez gorn longx-longx nyei hnamv, longx-longx nyei corngh. Ziouv bun yie mbuo ziangh hoc yie mbuo mv hiuv duqv mingh taux haaix zanc, kungx Ziouv Tin-Hungh hiuv hnangv. Liuz bun yie mbuo goiv, bun yie mbuo zorc, bun yie mbuo tiuv daaih benx kuv naamh nyouz, benx kuv fu'jueiv, za'gengh benx zien-zien nyei Giduc mienh wuov nyungc. Dor-ziec Ziouv Tin-Hungh, tov Zaangc Diex ceix fuqv yaac beu jienv mienh muoz-doic yietc zungv duqv Ziouv nyei baengh orn. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv dengv Ziouv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Ok, hnangv naaic dangh mbuo maaih qangx wuov deix nor, tov mbuo mingh wuov jouh guangv mbuo.